John chapter 11 verse 38 to 44 Haino hai Jisoo kha yokjagui mangkhor ganao thangkha abo wngkha ha bungrung bukugo holongdap muthupjak a holongdap no norui khibidi hwnui Jisoo dagikha haike thwinai ni bukuk Martha hai hini saka subrai musi munam khana bono phobmani nokha horburui wngkha Jisoo hai hini saka puito khlaikhe kaitoni chungsasa nukano hwnui ang nono sayada haike borok holongdap norui khibika Jisoo naisaui hai hini saka apha nung ani kok khanakha hwnui ang nono hambairwo ang sawai mano nung ani kok khanamang tongo nung ano no rohoro hwnui oro tongnai rok puito khlaithung hwnui se ang o kok sawo o kok sabai bo hai hwnui chirikhokha o Lazar ongkhori phaidi haike a kuthui ongkhori phaikha bini yakung yak ribai buljak mukhang bo ribai khapungjak khenggi redi rohodi bono hwnui Jisoo borokno sakha Amen.